Déi aner Kandidaten am Zentrum sinn d'Jace Angel Sonntag, d'Yvette Angel, Colette Arensdorf, Esther Bauer, Marie-Josée Bausch, Bertrand Bivort, Annick Folschette, Marceline Goergen, Marie-Louise Haas, Ralph Hellings, Karin Milchen, Semir Mukic, Robert Neumann, Pierre Schuller, Stephanie Strottner, Manuel Turmes a Welter Laurent. A mer sinn um Enn vun de Bezierkskongresser ukomm. Am Norden war dee leschten. Do ass dann den Dokter Jean Colombera éischten op der Lëscht, encadréiert vun enger Ekipp vun 8 weideren kompetente Leit, déi do sinn, de Jeff Engelen, d'Marie-Josée Georges, d'Karin Lucas, Jean-Marie Mettendorf, Charel Reiffers, Karin Reuter, d'Marianne Ried an den Dokter Robert Thill Heusbourg. Dat Ganzt ass natierlech elo e bësselche séier gaangen. Dir kënnt déi ganz Kandidatelëschten awer och ofruffen op www.adr.lu. Respektiv vum 22 Mäerz un weise mer hei op doc all Sonndeg eng nei Emissioun, wou 6 Kandidaten sech selwer während engem klenge Film vu 4, 5 Minutte kënne selwer virstellen. Een hate mer bal vergiess, et ass dat am Norden de Jean-Pierre Koepp, deen no iwwer 20 Joer net méi mat derbäi ass. Hien huet decidéiert net méi ze kandidéieren, hie wäert eis awer nach mat Rot an Dot zur Verfügung stoen. 20 Joer war de Koeppe Jemp wéi gesot derbäi an och no senger Krankheet bleift en e Kämpfer, wéi zum Beispill hei um Kongress, wou e mat engem Pult huet misse streiden. Ech weess net woufir, ech sinn dobaussen ënnert dem Vollek geweest, ech war do gewinnt an ech hu mech och souwisou an de Wale behalen. Ech sinn net grouss opgetrott dorëmmer, mee ech krut Stëmmen, ech weess net woufir. An haut ass et nach elo, wou ech se jo nach heiansdo ënnerwee, ech kennen nach ganz vill Lett, wou ech hikommen, ech froe mech ëmmer, wien ass dat do, da muss ech alt heemlech nofroen, mee dat ass eebe sou. Also nach eng Kéier Merci fir Äert Vertrauen, dat Der mer déi 20 Joer geschenkt huet. An da wënschen ech der neier Ekipp och deen Erfolleg, dee se verdéngt hunn, zemol déi jonk Ekipp. Wa se mech brauchen, ech ginn och nach mat, wann ech nach ka mat a Versammlunge goen, ginn ech mat, fir iech ze vertrëdden, fir iech ze hëllefen. Dofir zum Schluss also nach eng Kéier Merci fir déi. Fir déi Zäit elo. Mir hunn natierlech elo alleguerte gutt laachen, wa mer dës Biller gesinn. Iwwregens, de Jemp ass erëm gesond a monter ënnert dem Pult opgedaucht a mir hunn och fir an nächster Zäit eng Iwwerraschung fir hien reservéiert. fir em fir säin iwwer 20 järegen Asaz fir d'Partei Merci ze soen. Bezierkskongresser, zemol wa se sou kuerz virun de Wale leien, si jo natierlech och ëmmer eng gutt Geleegenheet fir de Point ze maachen, ze kucken, wou kënnt een hier, wou geet een hin, respektiv wou wëlle mer hin. Wéi mer no de leschte Walen d'Käpp zesummegestreckt hunn an is gefrot hunn, wéi geet et dann elo weider, Dir wësst, mer haten zwéi Sëtz verluer an dat ass Keng ganz flott Erfahrung. Mer hate stëmmeméisseg net esou vill verluer, mee d'Arithmetik huet et erginn, datt mer zwéi Sëtz verluer haten. A wéi du och nach eng Kéier ee vun deene fënnef, déi mer nach haten, ofgesprongen war, du war d'Stëmmung net esou ganz um Héichpunkt, dat muss ee ganz éierlech soen. An haut den Owend muss ech soen, ech hätt mer deemools net dreeme gelooss, datt mer e puer Méint virun dëse Wahlen esou staark, esou eeneg, mat esou vill gudde Leit gingen untrieden. Dës Kéier si mer Partei, seet de Robert Mehlen. Et ass déi éischte Kéier, datt d'ADR als richteg Partei mat an d'Wahle geet. An och wann den Numm adr bäibehale gouf, mat all deenen Namensänderungen, déi et gouf, sou war dat keng Verleeënheetsléisung, au contraire, Hannert dem Numm Alternativ Demokratesch Reformpartei stécht Programm. Alternativ, jo, mir sinn anescht wéi déi aner Parteien a mir sollen is och net scheien, fir dat dobaussen ze soen. Mir hunn d'Chance, datt mer bis elo net an der Regierung waren. Mir hunn is net mat dem Staatsapparat verfilzt. Mir hunn is net derzou verleede gelooss, éis Leit, éis Fiffien op ville Plazen ze placéieren, wou se vläicht net higehéiert hätten. Ass dat Land hei wierklech nach demokratesch, fir bei den zweeten Term ze kommen? Ze vill Leit dobaussen, déi zweifelen drun. Ech gleewen net drun, datt Lëtzebuerg wierklech en demokratescht Land ass. Net nëmmen, awer falsch ass dat jo och net, wann ee seet, eng Demokratie lieft vun der Alternance. Wou ass dann dee Wiessel hei zu Lëtzebuerg, ausser villäicht datt csv déi eng Kéier d'LSAP, déi aner Kéier d'DP mat an d'Koalitiounsbett hëlt, zanter Joerzingten awer alles beim Ale bleift? Nei Ideeën ginn hei am Land einfach net zougelooss an och wann eng adr zum Beispill bei de leschte Walen 10 Prozent vun de Wielerstëmme krut, sou gi mer ausse vir gelooss, zum Beispill beim Staatsrot. Mir stellen d'Fro, Wou ass dann do d'Demokratie? Mir hunn zwéi voller Sëtz am Staatsrot zegutt. A well mer esou schéint demokratescht Land sinn, seet de Staatsminister, Neen, déi kréie keen. An all déi aner Parteie soe, Jo, wann, Här Staatsminister, wann Dir dat sot, nee, da kréie se och keen. Wat ass dat fir e Land, wou eng Partei sech de ganze Pouvoir ënnert den Nol gerappt huet, wou se iwwerall hir Leit placéieren, wou d'Verwaltunge regelrecht ënnert der Fuchtel vun där Partei stinn, wou net méi, esou wéi et misst sinn, wat d'iewescht Gebot ass an engem Stat, dee funktionéiert, déi kapabelste Leit avancéieren an un d'Spëtzt vun de Verwaltungen a vun de Schoule kommen, mee wou no politesche Kritäre jugéiert gëtt. Nom A fir Alternativ an nom D fir Demokratie si mer beim R ukomm fir Reformpartei. An Reformen sinn hei zu Lëtzebuerg batter néideg. Mir wëllen dëst Land reforméieren. Wa mer d'Politik zu Lëtzebuerg ganz bedächteg kucken, ouni Demagogie ze maachen, da muss een trotzdeem zur Erkenntnis kommen, datt d'Problemer hei am Land geléist si gi mat Geld. Lëtzebuerg huet eng laang Zäit d'Chance gehat, ganz vill Geld ze hunn. Dat war deelweis, well mer Nische genotzt hunn, dat ass och legitim, awer och bedéngt, datt et is effektiv gutt gaangen ass, datt d'Konjunktur gutt gespillt huet an datt déi aner Länner ronderëm och villes duerch d'Fanger gekuckt hunn, wat anerwäerts vläicht net gaange wär, wa mer net esou kleng gewiescht wären. Loosse mer éierlech sinn, Mee is Problemer, déi mer à la base hunn, déi mer hätte kënne léise mat deem Geld, hu mer net geléist. Mir soe mat Recht, datt mir d'Partei vun den Alternativen an de Reforme sinn, well mer probéieren Iech konkret Léisungsvirschléi fir konkret Problemer ze ënnerbreeden. Dat hu mer gemaach virun engem Mount mat eisem Sujet Maach mat fir d'Zukunft, Bildungspolitik. Dat maache mer elo, Maach mat fir méi Liewensqualitéit mat dem Citytunnel. An dat wäerte mer och maachen an eisem Wahlprogramm, wou mer eng ganz Partie konkret Léisunge wäerte virschloen. Dem Gast Gibéryen ass et fir de siwente Juni jiddwerfalls net baang. Dës Kandidatinnen a Kandidate gi mat engem grad esou staarke Wahlprogramm an dës Wahlen, mat Ideeën, Virschléi a Léisunge fir Lëtzebuerg. An zesumme mat eise Kandidaten hu mer deeglaang un dësem Programm an och mar nach de ganzen Dag geschafft, fir datt deen deemnächst ka virgestallt ginn. Et ass also e Programm, dee vun de Kandidatinnen a Kandidate selwer erstallt ginn ass. Mir wëllen ons als adr och programmatisch vun deenen anere Parteien a fir Lëtzebuerg wesentliche Froen ënnerscheeden. Mir maachen duerfir en themebezugen Wahlcampagne. Den eenzele Bierger soll a muss wëssen, fir wat déi eng an déi aner Partei steet, wou d'Differenze sinn a wat dës Differenze bedeiten. D'adr ass eng Partei, déi aus dem Vollek eraus gegrënnt ginn ass an duerfir wéi keng aner Partei matten am Vollek steet. An duerfir dréit eise Programm och de Suergen, de Problemer, den Hoffnunge vun eisem Vollek Recht. An domadder si mer och schonn erëm um Enn vun dëser Emissioun ukomm. Si gëtt wéi ëmmer am Laf vun dësem Mount op doc rediffuséiert. Wéini, dat gesitt der an Äre Programmhefter. Dir kënnt déi Sendung awer och, grad ewéi all déi aner, nokucken op www.adr.lu. Eis nächst Rendez-vousen kënnt der Iech villäicht schonn opschreiwen, déi sinn den 22 Mäerz hei op doc tëscht 12 an eng Auer. Do fänke mer engersäits un mat eiser Kandidatenemissioun. Déi éischt 6 Kandidaten wäerten sech do während enger hallwer Stonn virstellen. An als zweet Emissioun hannendrun maache mer e Resumé vun eisem National an Europakongress de 14 Mäerz. Eis nächst regulär Emissioun op doc gëtt et dann den 5 Abrëll. Fir de Moment soen ech iech Merci fir d'Nokucken, Merci an bis déi aner Kéier.